Santa Claus a yega Aruba y bon carga! Net p'e temporada mas dushi di aña cu Febreze The Holiday Collection. Cuatro aroma exquisito pa bo ta the hostess with the mostest. Yena bo hogar cu aromanan dushi manera fresh baked vanilla, cranberry tart of e aroma navideño di apple cider y winter spruce. Refresca bo cas, elimina olornan desagradabel y agrega mas alegria na bo dianan di fiesta cu Febreze Holiday Collection. Obtenibel na bo supermercado preferi. Hi, I'm Carolina, and I am the host of Sincerely Carolina, a series of educational conversations about current social issues with local and international experts. Make sure you tune in every Saturday on Cool FM from 9 a.m. to 10 a.m. Bye! Hello, happy Saturday! Welcome to Sincerely Carolina. Mi nomber ta Carolina, mi ta host di Sincerely Carolina. Esaki ta e ultimo episode pa e aña aki. And as I mentioned, siman pasá, nan ta bai ta pre-recorded episodes. Esaki ta un pre-recorded episode. Uh, pero nonetheless, nos ta bai have un interesting conversation. Siman pasá e tabata over di famia y muchanan y fin di aña. E siman aki nos ta bai papia about fur babies, because they're also important. Um, so nos ta bai papia di eigenlijk kosnan pa tene na kuenta ku nele ora ku bo tin un pet na kas y den e temporadanan aki ku ta druk, exciting, fun, pero mester tene kuenta ku nan tambe, nan rutina, um, kiko nan ta haya en, and so much more. So, Djis mi ta laga nos guest introduci su mes, pero before I continue, mi ta spera ku bo ta tin un bon siman, ku bo preparations tan pa fin di aña ta bayendo bon, ku bo no tin hopi stress, and I don't know, whatever else um, bo mester tene kuenta ku nele. Anto, of course, mi quiero bisa un danki na mi awesome sponsors ku ta make these episodes possible. So mi quiero bisa danki na Total, na Febreze y na La Roche-Posay. I appreciate you. Thank you for an awesome year. Um, and I look forward to another awesome year. Pero sí. Um, yes, mi ta kere mi ta bai laga Natalie introduci su mes. Pa esunnan ku tin hopi tempo ta escucha Sincerely Carolina, boso yegi escucha DJ Caba, pero um, nonetheless mi ta bai lag'é introduci su mes. Natalie, konta nos ken bo ta, why you're here today. Yes, hallo. Danki pa invitacion. Ta un honor pa mi ta parte di e ultimo episode di e aña aki. Yes, yupi. Um, no, um, mi nomber ta Natalie Boy, mi ta un veterinario uh, di Animal Care Clinic. Esei ta mi praktijk na Paradera. Uh, pa 13 aña kaba. Mi tin 6 aña na Aruba ta praktikando komo veterinario. Dus uh, inderdaad, nos a yega di hasi mas episodes hunto riba e tema sumamente importante pa ami, pero mi sa ku pa hopi otro hende. Ku ta nos maskotanan ku mas i mas ta birando parti di famia. Dus mi ta kere ta hopi nice ku nos ta para ketu na esei i pa por duna informashon, konsientisashon kon pa bai om ku esaki durante di e ultimo dianan di e aña binti 23. Yes! Natalie, mi ta kere ku hopi biaha ora hende pensa di fin di aña i nan pets, nan ta pensa obviamente riba klapchi, esei ta algu hopi importante. Korekto. Pero prome nos yega einan, mi ta kere ku tin hopi otro aspects tambe ku mester keep in mind. Mi tin ku bisa ku mi ta haña leuk ku tur aña bo ta purba di konsientisá hende riba Facebook ku postnan informativo, pero ku inderdat tin mas kos ku nos mester tene kuenta ku nele. Ku por ta den e moment di happy, exciting, nos ta un tiki mas losjes te hasta ku nos petsnan. Yes, nos ke verwen, nos ke verwennen tambe, no? So mi ta mi ta comprende, I understand. Sí. Dus por ta bo por um, elabora un tiki riba, you know, sowieso important do's and don'ts, pero maybe other things ku bo ta pensa nos no ta para keto na nan i helaas pas ora ku un hende ta yega den un emergency situation nos ta realisa. Sí, no, esei ta sigur asina ku e e parti di informashon ta hopi importante, pasobra hopi bia nos ta haña sa ku nos klientenan òf e persona ku ta aserká nos pa un emergensia no a hasié pa malu, e no tabata sa òf asta tin bia e por ta un aksidente, pero tin bia asta aksidentenan nos por prevení dor di ta mas kouteloso, bèrdat? I dos dor di duna mas informashon na nos nos famianan, hè, dus muchanan por ehèmpel òf hende grandinan ku kisas no tin tur informashon na nan disponibilidat. Um, sí, e parti di kuminda ta un parti hopi importante den nos um, dianan di eh, festivo, hè, nos dianan di fiesta, eh, fin di aña tambe, pero sigur despues di, di Pasku, ku um, ta e temporada ku nos ta den, um, nos tin diferente um, tradishon. tradishonnan, hè, ku ta kosnan hopi bunita, pero ya, desafortunadamente, pa nos, aunke pa nos tampoko no ta semper hopi saludabel tur kos ku nos ta kome, pero nos ta bisa ok, ta dianan di fiesta, nos tin mag di enjoy, nos tin mag di ta un tiki mas lòs ku nos dieetnan, pero pa nos maskotanan e por forma ègt un riesgo pa nan salud i asta pa nan bida. Tin diferente ingredientenan ku por ehèmpel bo ta haña den ayaka, e ham di Pasko, ku ta ingredientenan ku por ta un peliger. Uno paso nan por haña diferente problema ku nan sistema digestivo, dus nan stoma, nan tripa. Ya, bo por wak síntomanan ménos grave komo diaré, sakamentu, ku di mes no ta leuk, pero hopi biaha nan ta overcome esei. Pero nos tin tambe problemanan mas serio ku por ehèmpel gastritis ku ta ègt un infekshon, un iritashon eigenlijk di e stoma ku ta hopi mas grave, ta kousa hopi doló i ku no ta simplemente un dos dia di malestar pero por ègt resultá ku bo maskota mester wòrdu hospitalisá. I esei por resultá den un pankreatitis. Nos pankreas ta nos alvleesklier na hulandes ku ta un órgano hopi importante pa nos digestion. E ta yuda digestí vèt pero Sigur suku, ya. Nos tin ele, pero e maskotanan tambe tin ele. I ora nos kome kumindanan hopi vèt, vooral e maskotanan kome kuminda ku demasiado vèt, ku hopi sous, ku hopi kruidennan, dus kondimentos, esaki ta un trigger di biaha pa un pankreatitis. Nos sa ku tin sierto rasanan manera Chihuahua, Yorkie, dus e miniature breedsnan, ku ta hopi mas sensitivo p'e. Pero Pasobra eigenlijk di nan size? Ja, Of e ta eigenlijk gewoon algo mi genetic? Genetics, Oké. pero mi ta kere tambe nan ta esunnan ku mas fácil ta haña kuminda di kas. Dus hopi biaha nan ta esunnan ku ta wòrdu verwend mas biaha. Pero nos, dus nos ta wak un insidensia mas haltu den e Haltu, grupo oké. aki. Pero esaki ta algo ku ègt bo maskota por fayesé di dje si e haña un pankreatitis akuto. E mester wòrdu hospitalisá i e ta hopi doloroso. Dus aunke bo ta kere bo ta verwèn bo maskota dor di dun'el un un karni ku aresta ku un tiki sous òf kualkier plato ku bo tin dor di e dianan di festivo, pero tòg nan tin hopi mas kruiden den dje, mas kondimentos, esaki por ta ègt peligroso. Afuera di esaki nos tin un grupo di kumindanan, di ingredientenan ku por ehèmpel den ayaka tin rasenchi. Hopi bia nos ta usa druif fin di aña, hè, ta un tradishon ku hende tin druif den nan man. Pero diferente otro kosnan manera awakati, macadamia nuts, ya, dus hopi otro kosnan. Chukulati tambe, Chukulati, of course, ta un un regalo hopi komun bo e kerstboom, òf ku hende ta trese pa otro ora di momentonan di bishita. Dus tur esakinan ta kosnan ku ta peligroso pa bo maskota, nan nan ta tóksiko pa bo maskota, i no tin un kantidat fiho ku mi por bisa bo tres rasenchi ta peligroso pa bo maskota. E por ta pa un sierto maskota, un rasenchi por ta hopi peligroso kaba i e otro por kome ful un saku i bira un tiki malu pero no muri. Pero sigur nan ta ingredientesnan ku nos mester tene kuenta kuné. Por ehèmpel e ayaka. E ham di Pasku tambe ta un kos ku ta ègt un big trigger pa haña problemanan digestivo dor di e kantidat di salu ku ta aden. Dus tur esakinan ta ya kumindanan ku pa nos mi sa ku nan ta hopi dushi, nan ta parti di nos tradishon di fin di aña durante di e dianan festivo, pero ègt nan ta un no go pa nos paskotanan. Dus. Bo sa Natalie, bo ta mention cosa no, y mi ta bisa uno, bo mes ta consciente cu kico bo ta bay duna nan, pasobra manera bo ta menciona por ta bo ta excited, mi tin cu bisa um, na e momento cu nos ta pre-recording esaki, ta un dia despues di Thanksgiving, dus mi ta bay usa e voorbeeld ey, um, sa nos a haci turkey and stuff like that, anto nos a hila un tiki di e turkey, turkey sta relatively Light. bland, aha, anto eri um, nos a pone riba nan brokjes, pero manera bo ta menciona, bo ta consciente cu ta bay tin cosnan cu ta Too heavy, manera nos ta tin manera un gravy, anto mi ta pensa esei probably ta too heavy. Mi ta ripara mi kachónan di biaha, ora ta algo hopi salo of vet, nan ta saka di biaha. Pero um, mi yegi make mi ku um, nos kachó di mas yong, mi ke sa ta aña pasá of ta dos aña pasá, ku um, ma traha um, of ja, ma pone ayakanan keinta, anto ayakanan ta gewoon lorá tur kos, Riba un tayo, riba e counter. Yep. Now mind you, nos tin dos huskies, nan ta grandi. Nan por yega un counter si nan ker yega un counter. Juist. Anto un di nan a horta un ayaka Ja. bai kuné. Juist. Lora, anto um, bon mes ma wak di biaha, dus el a gewoon kou e rand um, um, di ayaka, mi ta kere ta un de la koye Un pas. mas e mansa probablemente, Sí, sí. sí. I eigenlijk, most part ku e lockout, dat echt e mata. Oké. Ku e ta lora kuné, pero mas spanta si nan a bisa ku e no ta ni about ku bo bisa mi ta bai actively dunele, No. pero bo mester gewoon ta consciente. Vooral si bo tin kachó paden, por ehempel. Den nos caso nos tin kachó i pushi paden. Ku bo por laga por ta den bo drukte un tayo unattended. I nan ta bai ta interested. Pasobra nan ta wak ku abo ta interested and it's food. Exacto. So, Of kisas bo a tira algo afó ku bo ta kere nan no por yega na dje. Of kisas muchanan na kas ku ke ta friendly, ku ke ferwèn nan kachónan, dus nan maskotanan. Dus p'esei mes, un aksidente, ya, aksidente, it's not for nothing ku nos ta yam'é un aksidente, pero tin biaha nos por prevení sierto kosnan tambe. E ta konta di tambe pa remedinan, por ehèmpel. Ta kosnan ku meskos ku pa mucha nos no ta laga sierto kosnan lay around, pasobra bo sa ku Si bo bira bo mes, bo, un hende yama bo of un hende ta yega na porta pafó, bo ta kore sali un rato. E por ta den un split of a second. Un accidente por, por sosodé, ku por tin konsekuensianan i ya, let's be honest, yu hende no, no ke ta malu fin di aña, menos nos maskotanan of nos yunan, hè. Dus bo no ke tin e preokupashon ei, hopi bia bo no tin tempu pa esei tampoko. I ya, bo ta haña bo ku emergensianan ku. Kisas bo lo por a prevení. Prevení. Dus ta konsiente For di sure. esei tambe e chukulati ku hopi biaha nos ta haña No di lo ke bai regalo. kerstboom, por ehèmpel. Eksaktamente, kosnan asina. Dus tur eseinan ta ta kosnan importante pa tene kuenta ku nele. Sí, mane, you know, after that lesson learned, mi tin ku bisa ku um, awor ki nos ta echt pendiente di any type of food. Tin ora bo sa riba e chopping board, hasta fruta. Pasobra nan ta gewoon wak ku bo ta bezig i nan ta curious, dus nan ta bai ta interested. Dus awor aki nos ta, you know, komo famia mas konsiente, bo ta warda kos. I kòrda ku nan na nishi ta traha hopi mas mihó ku esun di nos. Dus aunke algu por ta full wrapped òf full lorá ku bo ta kere nan no ta holele, pero kere mi nan sa. Dus tur esei nan ta hasi ku kisas nan no tin e kostumber di harta of kue kos di countertops of di mesa, pero dor ku nan ta holele, anto ya nan no por resist, ya, i nan no sa ku e ta malu pa nan. Dus laga nos gewoon purba di ta konsiente di esei i papia ku bo yunan, papia ku kisas grandinan na kas ku tòg kisas a lanta diferente, ku kachónan por haña kuminda di kas, pero si tur hende ta konsiente di esaki i bo splika, vooral mucha tambe, e ora ei ya, e ora ei tur hende ta riba e mesun liña, ya. Awo Natalie bo a menciona den e caso di cacho no cu es e food sensitivities of of possible intoxications nan. Awo pushi mi ta sinti cu mas y mas hende ta na Aruba ta adopting cats y cats nan ta biba paden mi ta sinti cu antes hende ta un tiki mas schuw cu pushi awo ki no mas which I absolutely love pasobra ami ta I mean, si ta pa mi, mi lo tin all kinds of random animals as pets, pero... pero Yes, nos I, I tin- know, I know the feeling. Oh, mi wak mi cas, mi tin un little zoo. Pero nos cat ta paden. Correcto. Anto, obviously, cats ta gusto subi riba counters. I mean, nos cat ta cana riba tur caminda. e Nan ta ta riba yega tur frigidair. caminda. Yup. Juist, juist. No, mi ta kere pushi, e ta konta eigenlijk mesun kos pa nan. Oké. I inderdaad, manera bo ta menshoná, ta hopi terecht. Ku pushi por yega mas kaminda mas lié, mas fásil. Dus bo mester ta mas kouteloso ku e parti ei. Atrobe maskotanan ta meskos ku mucha, dus nan no sa tur ora kiko ta bon òf no bon pa nan. Dus mester nos mester pensa pa nan. Dus esei ta hasi ku nos mester think ahead i ta a few steps in, in front of them pa prevení cierto situacionnan. Pero e ta conta pa pushinan tambe. Dus, y e por ta un peliger tambe di otro cos, no? Por ehempel, mi a yega tende di un mascota cu a echt drenta den un palo di kerstboom y ta tin yen bala di glas den dje, pushi vooral. Esaki por a causa un peliger cu nan a corta nan mes. Mi conoce cacho cu ta come kerstboom, cu tambe por ta toxico pa nan. Ku ta kou e e kabuya of e waya di lus. Dus tin hopi kos ku ta importante tambe ku kisas no ta tur maskota ta hasiele. Dus ta bon pa bo konosé bo maskota. Anto asina tambe bo sa kisas bo a try out sierto kosnan, foral si bo tin un puppy ku ta nobo, hè, dus bo no sa ainda kon e ta bai reakshoná of aktua. E ta bon pa bo try out sierto kosnan pa asina bo por Bo por, ya, bo sa prevení cierto, cierto situacionnan. Esei ta algo ku nos tambe a siña, e balanan di glas. Ja. Ora ku nos a haña nos promé kachó. Nos a ripara cu e tin e neiging di mane hap e kerstballennan pasobra obviously they look like toys, right? Yes, they do, they do and yes, aha. Dus si nan ta di glas, imagina bo ki ta sosode ora ei, e ta un glas hopi fini, e ta un glas hopi peligroso pa mucha mes. Dus awendia, danki Dios, nos no ta mirando asina hopi ornamentos di kerstboom mas di glas, mi ta kere pa e mesun motibu ei. Pero tambe esun di plastic. Mi yega mak mee ku kachónan ta kou esei i kòrda riba e e komo ta bisa e punta di e ornamento tin un kos di hero kaminda bo ta pone hak. Nos a yega mak mee ku kachó a guli esei. Dus tur eseinan ta peligernan ku ya mi sa ku nos no por prevení tur kos pero ya djis ta konsiente di esei ku eseinan ta kosnan ku sa pasa. Anto si bo sa ku bo maskota ta uno ku ta gusta kou Tur tur cos, vooral den su puppy age, hè? Dus e temporada cu e ta e ta um, um, puppy, ja, nan ta kou cos tan kibra cos mas lihe cu un Lihe. cacho adulto. Yes. Juist. I manera bo menciona no, cu pushinan tambe tin e tendencia di por ta drenta echt un kerstboom te subi. Um, nos Juist. tin cu bisa cu luckily nos pushi no ta asina adventurous, pero locual cu ta ta haci ta si tur e ornamentsnan cu ta ta hang hopi low, e ta kita nan. Ah, ja, ja, nan ta hunga ku nan, nan ta keda, aha. Aha. Deur e kachónan ta pensa, bueno, oké, no ta ne kerstboom, ker mi mag gaan jelle. Ja. Nan ta tag team, nan ta tag team ku otro. Full, e ta full un plan, nan ta, mi ta, nan ta communicate mentally, anto ta bisa e pushi, benta e ornaments nan abou, anto eri nos mag gaan jelle. So nan a siña, hopi lihe, ku ne kerstboom nan no ta mishi, pero eri once ku e, e kerstbal ta out of the tree, ta mane, It's fair game, right? Yeah. Pero nos a siña esei tambe, dus nos kerstboom uh, tira ta mucho tiki funny, pero mm -hmm. e layer full abou nos no ta Want pone nada. Juist. Ja, pero pensé, nos mensen gewoon adjust. Ahora nos papia eventjes sí. prome que show, anto ba a, a bisami algo hopi bonita ku ja, boso tiene mascota nan, boso mm -hmm. na decidí tuma nan, eta un responsabilidad ahora aquí. Yes. Y tin biaha bo tin ku adapt bo bida na nan necesidad. Y esei no semper ta fácil. Of e por bin cu su uitdagingennan, su retonan, pero esey ta algo hopi bunita, paso asina e mester ta. Mescos cu ora nos tuma yu, ora bo tuma mascotanan, ya, e ta bin cu un cierto responsabilidad y no ta semper tur cos ta bay manera bo ta desea. Anto nos tin cu, nos tin cu adapt, right? Sí. Dus esey ta algo en berdad un punto hopi valido cu e ta importante pa bo conoce bo mascota. Si bo mascota normalmente ta paden, anto bo ta bo sa caba di dje cu e ta gusta cu e cosnan, ya ora bo sa cu esaki lo ta bay ta un tema cu bo mester tene cuenta cune. Si. Awor Natalie, bayendo na inderdaad locual cu nos a bespreek un tiki prome cu episode, mi ta kere pa e hendenan cu ta follow mi either riba social media of even via radio, via Sincerely Carolina sa cu mi sa papia di Anna cu Elsa, cu ta nos dos huskiesnan y cu nan Um, you know, nos a purba di socialize nan as much as we want to, nan no ta social dogs, dus again, mi ta repeti, si bo so wak nan den auto ku nos, do not approach. Ja. Nan ta angsty dogs, e ta algo ku nos a, nos a siña, tin kosnan ku bo ta, bo ta studia un rasa, anto bo tin mane e dos grenzen, anto bo ta hoop ku nan ta bin na e Somewhere in positive. between or yeah, Sí. exactly. Anto ri bo ta haña un ku ta bin ku tur e traits nan ku bo ta ta hoping e no ta bin ku nele, but you know, nan ta nan ta di nos forever, of Ja, i pa pa full nan bosnan bida. nan ta hopi lief, entonces esei ta importante, pero di mes esei ta trese un un reto ku ora bo haña bishita, ora bo ta ku mucha, bo mester ta tòg mas konsiente. Dus esei tambe ta ku kualkier maskota, paso kòrda, juist, kòrda ku ta dianan di fiesta, Por tin mas bishita na cas, por tin mas druk na cas, muziek, muchanan cu ta core rond. Dus ja, e ta gewoon hopi importante pa bo eventjes para pensa, oké, con esaki ta bay afecta mi mascotanan? Tin kisas un area cu mi por pone nan cu pa nan ta mas rustig, pero pa mi mes tambe como host ta mas rustig, pa mi bishitantenan ta mas rustig. Hopi bia esey ta e mijo cos pa haci, ja. Dus bo por pensa di mes si bo mascotanan acostumbra cu e situacion aki, Si nan a kustumbrá di tin hopi hende rònt di kas, dor ku bo ta un persona ku sa tin mas aktividat na kas, e ora ei dan it's fine, right? E nan ta parti di famia, e no tin nada mas bunita ku nan por ta rònt di tur hende konstantemente, i ku nan ta den e action, pa bisa asina. Pero si. si bo sa ku bo kachónan no ta òf bo pushinan no ta enjoy esei, mihó pone nan den un kamber. E por ta bo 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 bedroom si nan sa ta einanan òf un otro kamber. E por ta asta un baño kaminda ku bo sa ku nan ta safe, ya. Òf un área den kurá ku bo ta bisa bo por sera ku nan ta safe, nan ta dry, nan no ta den solo, bo sa. Dus e mester ta adekuá di mes. Pero esaki si ta sigur algo pa pensa erover. Anto hopi bia bo sa, pasobra hopi bia bo a mak mee kaba ku sierto hendenan ku bin kas, e por ta tambe gewoon spesifik na un persona. Tin biaha for some reason, mesun kos ku nos, no ta bai bon ku tur hende, tòg? It's it's gewoon nature's. No ta klik, anto no ta klik. No ta klik, exactly. Anto kòrda ku nos ainda por tin un joker face, pero maskotanan ta hopi true na nan mes. Dus nan ta gewoon bai riba nan instinto, anto e por ta for no reason ku nan no ta bai bon ku un persona, anto si bo sa ku e persona aki ta bin, e ta mas comfortable pa tur, dus pa e maskotanan tambe, si bo tuma e medidanan nesesario. I mi ta kere manera bo menshoná, no, hopi biaha nos sa. Even si bo ta pensa manera, ah, mi ta kere esei tambe tin, no, ku por ta un hende ta mak mi nan mascota, anto nan ta maybe on the fence about it, cu manera bo menciona por ta cu pari hende si, pari hende no, mi ta kere, um, you know, como pet owner, si mi por duna un tip, lo definitely ta don't risk it tampoco. No. Sigur e no ora ta leuk pa jong hende. No, exactly. Wak, di mes por tin hopi diferente cos. Laga nos barking por ta un, of bulamento por ta dos, Cu por resulta den scratching, cu no ta leuk, pero no ta nada erg. Pero di mes si bo sa cu bo mascotanan ta un tiki snappy, cu nan ta spanta lie, of cu nan ta juist hopi dominante. Dus bo tin, bo tin dos tipo di, nos ta yama bijters, angstbijters en dominante bijters. Esakinan ta dos tipo di cachonan cu door di miedu of juist door cu nan ta dominante, Nan por morde mas fácil. Ya, bo no ke bai hinka bo mes ni bo maskota den un situashon asina. I e por ta peligroso, pasobra kòrda ku kachó ta keda bestia. Mi no ta gusta bis'el asina, pero esaki ta djis pa ilustrá ku nan no sa mihó den sentido ku. Once instinct kick in. Exactly, nan ta bira manera blind. Nan no ta ni skucha bo komo doño mas. Kòrda ku nan tin un forsa. Hopi bia hopi mas grandi ku nos, paso nan ta puro muskulo. Dus pa bo pa nos prevení algu asina ku vooral ku mucha ku tambe kisas por hasi sierto movishonnan onverwacht òf ineens kore bin òf grita na un manera un stem Brasanan haltu. duru te osta ora ku bo tin bo tin un pet ku ta hopi social ku nunka no yega e snap esei ta kosnan ku inderdaad mi yega mak mi anto bo tin un mucha ku ta overly friendly por ehèmpel. Um, of bo sa ku no tin hopi physical boundaries, e por pasa ku un kachó no ta haña leuk ku e ta wòrdu um, kargá anto No. brasá the whole time. Korekto, korekto. E lokual ta importante ta ku um, bo, bo, bo konosé bo maskota den esaki. I Korekto, si bo no korekto. ta sigur kon e ta reakshoná, mihó bo hasi un try out. Ja, hasi un try out i ku mucha sowieso semper mi ta bisa bo mester ta einanan eigenlijk konstantemente. Di mes bo tin muchanan mas grandi, vooral muchanan ku sa handa ku maskotanan kaba, pasobra nan mes tin maskota, pero asina mes manera mi yunan mes, juist pasobra nan ta akustumbrá ku maskota, mi mester semper bisa nan ku ora nan wak un maskota ku nan no konosé, no ta tur maskota ta mesun friendly. I asta e no tin tin biaha de ber ku friendliness, tin biaha gewoon Si un maskota no konosé bo i bo yega bin pone bo man riba dje, pasobra tin forma di aserká un maskota tambe, bo por spant'é, anto e por reageer di un manera. Anto esei no ke men ku e maskota aki ta un bad dog òf ke no ta social, pero ta gewoon e momentu ei bo a bo a komo ta bisa roep uit un reaksi ku ku eigenlijk Ta e persona, dus e mucha den e caso aki, a crea e situacion ei. Ja, durante di dianan di fiesta, mi kier a bisa, sorry mi ta interrumpí No, no, bo, dal bai, dal bai. pero corda cu nos tin klapchi, corda cu ta mas woelig, nos mes ta hopi mas druk, nos energia ta cambia door cu nos ta mas stressed tin bia, bo ke haci yen cos, bo ta hopi druk, riba caminda ta druk, And dus they feel it. Exactly. Dus esei mi kier a bisa, cu kisas bo mascota normalmente no lo reacciona di un cierto manera, Pero door di e energia riba kaya, den nos hogar, den nos kas, pero tur kaminda e ta kambia. Anto vooral ora tin e klapchinan kuminsá, e maskotanan tambe por ègt cambia completamente. Dus tene cuenta cu esaki di atrobe tin un environment safe pa nan. Nos no ta advocacy di duna remedi contra di klapchi. Di mes tin casonan cu no por otro, pasobra si no nan ta crea un peliger pa nan mes y nan omgeving. Pero tin hopi productonan ya, natural, ya, sprays, cosnan oral cu bo por duna, hasta cuminda. Nos tin un cuminda cu tin cierto productonan di dje cu si bo lo cuminsa awor aki cunele e por ta un voordeel pa hè, fin di aña cu ta haci nan mas rustig. Dus tin hopi cos cu bo por haci cu no ta laga nan keda full drumi, dus nan no ta bay knock nan out, pero nan ta haci nan mas mellow, nan ta haci cu nan ta hopi mas flexible durante di e dianan di fiesta. Ja? Dos cos cu bo a menciona. Un di nan ta tryouts. Kico lo por ta un possible scenario unda cu bo ta bisa mi ta bay try out something cu mi pet and people? Con con bo lo haci esaki of bo lo por recomenda un hende? Vooral si bo a bisa nan tin un puppy. Bo a bisa nan a haña el cuminsamento di e aña. Awor aki ta un puppy un tiki grandi. Dus bo no ta full sigur ainda di su personality in such a situation. Con bo lo por recomenda un hende pa haci this tryout before the big day cu a bunch of people? Wak, di mes e klapchi ta un kos hopi grandi. E ta un, ya, algu di nos kultura ku mi mes mi ta sinsera, sinsero ku bo, ku boso tur. Ami tambe ta gusta klapchi, pasobra bo nos a lanta ku nele. Pero di mes komo veterinario mi ta hopi konsiente di e efekto ku e tin riba nos maskotanan. Dus esei semper ta hasi ku mi ta hopi kouteloso i liever mi no ta, mi mes no ta sende hopi klapchi na mi kas pasobra mi tin hopi maskota, right? E nan ta yega e mesun responsabilidat ku nos ta sinti, ku nos sa ku nos mester tene kuenta ku nan. Pero mi ta comprende cu e ta algo di famia y vooral mucha ta gusta haci klapchi of tira klapchi. Eigenlijk mayoria di cachó no tin miedo di klapchi. Mescos cu streno y lampra, dus donder cu weerlicht, whichever language bo ta dicele. E ta eigenlijk ora nan tin un mal experiencia cu esaki, e ora ey nan ta crea un Correlacion, dus un verband entre e klapchi, entre e zonido, e por ta ora tin mal weer tambe, y cu un miedo. Dus un cos cu nos como doño nunca no mester haci, ta eigenlijk duna nan atencion na e momento cu tin hopi klapchi. Locual mi ke bisa, tin hende eigenlijk paso nan kier men bon, ta bisa, oh, it's okay, shh, no, it's okay. Anto pet e pet, dus ora nan manera yora of mas spanta un tiki, eigenlijk bo tin ku hasi gewoon normal. Like, it's gewoon another day. Mas bo bai focus riba e spanta, e miedo ku nan tin, bo ta bai crea un, como ta bisa? Bo ta bai condicioneer nan, no sé, esei ta e palabra, bo ta bai condiciona nan, nan ta bai siña ku an, ora mi yora of piep, mi ta bai haña attention. Wak, nos mascotanan, they do everything for attention. That's their drug, okay? So, di mes nos tin mascotanan ku a spanta echt, ku un klapchi a rementa banda di nan, of ku hasta a hasi nan doló dor ku piedranan ku a bula bai, of ku a echt hurt nan, dus echt físicamente. Dus eseinan di mes por tin un trauma, ora nos ta papiando di un trauma, anto ora nan skucha un klapchi pa e di dos of di tres of e siguiente bianan, nan ta bai keda rekordá e trauma ei. Eseinan ta kasonan ku hopi bia no sa di dje, bo ta wak kaba ku nan ta reageer riba kualkier zonido duro. Dus un truck grandi pasa dilanti kas, hasi echt zonido duro. Pasobra tin bia ta meskos ku ta un un trel e bentananan òf manera un aardbeving kasi. Òf ora tin manera un un uitlaatpijp ku ta backfire. Dus hopi bia nos sa kaba ku òf ora tin mal tempu, nos sa kaba di nos maskotanan ku nan ta reakshoná. E ora bo sa hopi biaha, ok, si mi Ku puppy. Nemi mester tin. Exacto. Anto lo e trekisnan, nos tin hopi trekisnan ku nos ta semper pone riba nos website i Facebook i nos tin hopi informashon na klinika. Pero en bèrdat tin kosnan ku bo por hasi, por ehèmpel, kuminsá fecha awor aki ku un safe room. Aha. Eh, dus un área kaminda nan ta sinti nan mes prettig. Bo ta pone manera serbete of un t-shirt bieu di bo mes ku ta hole manera awa. Bo ta pone toys. Si riba e dia ei mes bo por sera nan un kaminda ku nan no por wak. Pero preferably tambe ku nan no ta skucha hopi, dus ke ta gedempt. Dus esei hopi bia ta hunta un kaminda paden. Bo por pone muziek. Bo por pone um, cartoons, bo ta pone muziek relajante, dus no bai pone rock, paso e ora esei ta bai tin tur nan senses helemaal fired up. Sí. Pero si bo pone manera relaxing music, awendia nos ta haya masha hopi kos online, hè? Juist, manera un YouTube. Christmas, YouTube Ja, playlist, algo nee. relaxed. Duna nan kumpra un bone pa nan Sí. kou, pa nan tene nan mes Bezig. bezig. Sera e kortinanan pa ta nan no wak konstantemente e lusnan ku ta sende. Anto ya, purba di demp mas tantu e zonidonan duro. Tin di mes cierto productonan cu m'a menciona caba, sprays nos tin, nos tin, tin manera pheromones, bo por hasta pone e humidifiersnan cu lavendel den dje. Nos tin pheromonesnan special cu ta di flores de Bach cu ta nos sa cu mascotanan ta reageer bon riba dje. Y atrobe, si bo sa cu bo mascota ta echt bai ballistic, pasobra mi tin clientenan, mascotanan cu ta echt kibra porta, kou kos, destrosá, gewoon kuminsá subi buraya, dus ku ta asina traumá. Nan pa nan mesun safety i safety pasobra tin bia nan ta kuminsá morde otro kachorros, dus nan ta suddenly bringa ku otro, siendo ku nan no nunka no ta hasi esei. Esei ta gewoon pasobra nan ta asina tense, nan ta asina spantá ku nan ta reagera af riba whomever ta banda di nan. Anto esakinan si ta kasonan ku mi ta bisa et et e ta indiká medikamente, dus pa nos duna nan algo, dus i nos tin produktonan atrobe informá bo mes Sei mi kier a bon kua bisa. produkto, paso tin hopi produkto di antes ku ta djis laga nos bisa nan ta manera Sederen. seder, nan ta seder eigenlijk e muskulonan di e kachó, pero konsientemente nan ta keda bij. Anto esei ta eigenlijk e forma di tortura mas the worst type ku tin. E ta manera un sleep paralysis. Sí, exactly. Dus nan ta, nan ta skucha tur kos, nan, dus esei tambe no ta bai yuda pa nan overcome e trauma, pasobra e trauma ta bibra mas grandi, nan no por actua, nan no por skonde, nan no por hasi lokual nan ta sinti ku nan ke hasi e momento ei, pero nan ta mak tur kos mei. Dus informa bo mes hopi bon, puntra, ta kritis na bo veterinario, puntra Informacion lesa abo mes, bo mes sa awendia nos tin un henter un bron cu yama internet cu tin tur sorto di informacion, di mes esey tin su peliger tambe pasobra si bo no sa kico bo ta lesa esey por brua bo mas, pero p'esey nos t'ey como veterinario, nos ta un punto di conseho, un punto di informacion, dus ya informa bo mes, anto tin cierto mascotanan cu bo mester duna algo. Corecto. Ya, dus un. Anos a siña esey, anto mi ta inderdaad hopi contento tur aña nos ta bin saca bo, so nos nos conoce nos petsnan caba. Pero mi estar hari cu bo a menciona e parti di conditionering, pasobra nos nos tin e dos huskynan cerca nos y mi mayornan tin un otro husky, no? Anto e dos grandinan, cu ta esun di mi mayor y esun di nos grandi, tin very similar characteristics. Nan ta ruman, so you know, genetics I am sure. Pero e chikito ta un, un par di aña mas chikito, anto um, ora ku e otro dosnan ta ta puppy, dor ku nan ta mesun edat, nan a spend hopi time huntu, nan ta hunga pafó mas, anto nan no tin ègt miedo di zonido duru, etcetera. No, no. Um, however, nan no ta haya leuk si bo ta bai laga nan manera apart pa hopi largu, dus eri nan ta krea e angst. Ja. Esun chikito, dor ku ora e ta ta puppy, p'e grandinan no mane trap'é na modo di bisa, introduction a bai un tiki mas slow. El a spend hopi mas tempo, mami si bo ta skuchando e kos aki, el a spend hopi mas tempo ku mi mama paden. Anto mi mama ta un hende, e tin super hopi miedo di mal tempo. I swear el a condition nos kachó pa tin miedo di mal tempo, pasobra mane awa kuminsá yobe, e no ta ni yora, e ta gewoon straight bai den closet. Ja, ja, E sa ja. ku there is a chance Ja. ku ta bai tin bliksem, anto ku por ta ta bai tin, I don't know, thunderstorm of whatever, zonido. Ja. Anto awor aki um, nos a duna un word tambe, pasobra bo ta puntrele, mi ta heel leuk, pasobra asina bo ta siña communicate mucho. Dus anytime ku por ta tin un tiki um, mal tempo, Nos ta bisele tambe, mane Ana no tin drum drum, anto e ta wak pafó, pasobra tin ora tin ku bai pishi pupu, you gotta go, mane. Ja, ja. Anto e la komprondé ku tambe nos ta safe, no? Dus Ja, nos ta, ja, nos no ta ja. gañele. Bo ta reassure ku tur kos ta oké, Sí, ja. pasobra esei tambe mi ta kere ta algo ku tin ora nos ta hasi ku mucha tambe, pero ku pets tambe. Cu hende ta Mima gusta nan. mima, but also like jump scare ting Ja, ora. ja. Dus mi ta kere cu it's finding a good middle in that. Ja, e Cu balance ta hopi importante. Si, si e ke bai den closet, mi no ta bai breke pa bai den closet, paso e ta bisando mi cu e kier un safe space. She's allowed to go there, no tin bentana, e ta full, damp, so e no ta haña hopi zonido. Pero e otro cos tambe ta cu bo no ta bai forsa nan, por ehempel, wak klapchi, anto No. Bo sa spanta pasobra um, si e no ta haña leuk inherently, den manera pa menshoná, bo no tin ku bai overprotect yori tampoco, pero duna nan e autonomy pa haña nan safe space den whatever activity is going on. Mi Ja. kere esei tambe ta hopi importante. Sí, sigur ku sí. Tambe asina bo ta prevení aksidente, no? Pasobra wak un otro kos ku nos no a menshoná ku desafortunadamente ta un konsekuensia Di maskotanan ku ta wòrdu kisas lagá pafó den kurá, anto hendenan ta bai serka bisiña òf nan ta bai na famia, ku nos tin hopi maskota ta hui. Sí, Nan ta pèrdè. Anto esei ta eigenlijk un panic reaction ku nan ta haña dor di un zonido duro ku kisas, ya, si e ta un bechi leu di nan, nan no ta sinti asina duro, nan no ta tin miedu, pero si Algu pasa serka di nan, nan ta spanta asina hopi ku nan ta gewoon pèrdè kabes, nan ta bula kurá òf purba di sali for e kurá i nan ta gewoon kore. Nan no nan no sa den ki direkshon, ta bai nan ta bai, anto ta te ora eigentlik nan no por mas, e ora nan ta stòp, anto by then they don't know where they are, anto nan a pèrdè, anto si nan no tin e chip, lokual nos a papia, e microchipping, si nan no tin un name tag, dus zòrg ègt pa Bo tin e name tags poni pasobra esei ta e forma di mas fácil ku kualkier persona ku haña bo maskota por reach out na bo, por yama bo. Anto, pero tambe e microchip ku ta un kos ku di mes un tag por lòs òf por pèrdè, e banchi por pèrdè, pero un un microchip ta keda bou di kueru, dus e ta keda einanan pa semper. Anto esaki tòg ta un manera ku ya hopi instansia na Aruba awor ki tin e microchipping. E e e CCC na Wayaca tin nele. Mi sa, ma yegi tende ku Serlimar tambe ta kore ku un chip den nan auto. City inspectors nan, sierto polisnan tin nan. Dus e ta un kos ku i di mes e veterinarionan. Dus si un hende, pasobra esei sa pasa hopi bia ku un hende suddenly ta lanta behinta haña un kachó den su kurá. Anto si e ta un good Samaritan, danki Dios e ta hib'el un veterinario. Ku por chip, ku por scanne, anto ta haña sa ku tin un chip. Anto ya, nos tin manera un database no landelijk, pero entre e veterinarionan ku nos ta contact otro pa purba di find out di unda e maskota ta. Pero si e no tin chip, e no tin banchi, e no tin, e no tin un tag, pero kon nos ta bai haña sa unda e tin ku, unda e tin ku bai? Anto asina hopi kachónan ta pèrdè ku ta, ku, ku ta eigenlijk behoor na un kas, kaminda nan ta wòrdu stimá, kaminda tin, nan tin un famia, pero gewoon nos no por haña nan, nan I un kas accident bèk. por pasa, no? Pasobra si nan ta kachónan ku Mi ke men kachónan di kaya sa bai om ku tráfiko, pero un kachó ku ta biba paden, paden di kurá, por No sa. ehèmpel, No. nan no sa. No, Anto korekto. nan por bula dilanti un outo. Ja. Aña pasá nos, òf e begin dje aña aki, nos a inderdaad nos a bai un New Year's party den dia. Anto nos a topa un kachó i ya mi no por hinkia den mi outo ni nada pasobra nos tin dos kachónan. Pero m'a yama polis, anto nan a bin, anto eri nan a bisa mi ku nan ta hibi un di e wardanan ku nan Sí, por scanne, no? korekto. Ah, pasobra e ta mustra, e, e kachó ta tin un leash ku a snap. Ah, ya, dus bo ta wak ku el a hui di un kas. Sí, Ja. i e ta ta hopi friendly, Ja. tòg e ta nervioso. Ja. Manera m'a yega serka, el a pone Bai belly drumi, up, ah, sí, anto m'a haña, pika. sí, m'a haña Sí. pika. Pero i nan bo ta wak, no, ku ya, mi di nan mi yama polis puntra, pasobra e Korekto. temporada ei nan tabata post hopi tambe. Sí. I toevallig nan por a yuda ku esei. Ja. Pasobra, ya, manera bo a menshoná, no, who knows kon leu e ta di kas. Ja, eksakto. Anto kuantu tempu por ta el a hui kaba. Ja. I unda e tabata ta, ta ègt Bi ta bisa, Wauw, suerte ku un auto eigenlijk no a hasi nada. Of bai kuné, who knows. I ya, polis inderdaad a bin busk'é, nan a pone den bahul, anto nan a bai chèk'é. Ma wak ku nan a post riba nan social media tambe. Pero i nan bo ta wak ku nos tur ta hunga un ròl durante e fin di aña aki tambe. Dus even si nos no tin maskota, mi ta kere, importante pa tin e kosnan aki in mind. Y tambe kisas sa unda bo por bai, no? Dus bo por bai na un veterinario, inderdaad polis. Awor aki sigur despues di prome di september di e aña aki, nan a cuminsa controla mas miyo. E polisnan ta, ya, nan tin mas material pa traha cu nele. Dus, y e tambe e CCC ta traha hopi uni cu e veterinarionan. veterinarionan y cu e polisnan, cu city inspector. Dus ja, tur esakinan ta formanan cu e mascota por wordo yuda, pero atrobe preveni ta miho cu lamenta. Dus bo por haci toch e chance hopi mas chikito cu algo asina por sosode door di prepara bo mes. Dus kisas pone bo mascota den un area, ja, di mes bo no ke bay cerele pa hopi ora un caminda, pero tin bia esey ta miho cu e riesgo cu e ta hui, anto e ta haña su mes den un accidente of ke ta perde fe cas. Dus bo tin cu gewoon evalua e situacion, evalua bo mascota, anto a base di esey tuma un bon decision, anto pa asina preveni cualkier situacion. Ya, inagradabel pa abo y bo famia y bo mascota. Correcto. Natalie, one last question. Mi ta kere nos a menciona sowieso fin di aña ta druk. Esey por pone cu nos ta tiki losjes. Pero tambe door di e drukte nos rutinanan tin ora ta cambia. Which means cu e por tin un impact riba e rutinanan di nos petsnan tambe. Kico ta cosnan cu bo lo bisa Pa hende tene cuenta cu nele, you know, rutina por ta feeding, pero por ta baimento pafó pa baño, por ehempel. Si nan ta cana y awor aki por ta bo ta asina druk cu bo ta sinti por ta no tin tempo. Kico ta tips and tricks y y algo cu bo kier pa hende keep in mind when it comes to nos rutina y con esey por impact e rutina di e petsnan tambe? Bueno, di mes e ta lógiko ku durante di e dianan di fiesta nos rutina ta kambia. Hopi bia nos ta liber tambe, dus sowieso bo ta slaap uit kisas un tiki mas òf bo ta bai fo'i kas mas ora. En prinsipe that's all okay. Mi ke men e maskotanan ta hopi flexible. Si ta un kos di un pa un dos tres biaha e no ta asina erg. Pero si ta asina ku atrobe e planning ta it's everything, right? Dus si bo sa ku bo ta bai hopi ora fi kas, e ora kisas fitnan un tiki mas trempan. I si bo ta bai bin bek kas hopi mas lat, ya, esei ta gewoon kosnan ku mester tene kuenta ku nele. Mi lo surgi si ku vooral e kanamentu ku e maskotanan e mester ta ègt trempan me trempan me hinta. Dus si bo ta slaap uit anto bo tin e kustumber di bai kana ku nan shete or i mei, ocho or, anto bo a lanta awe dies or. Esei no ta un tempo mas pa bai kana ku ningun maskota, pasobra ta demasiado kalor, ya. E ora ei mi lo preferá, mi ta kere ta mihó bo sla over, kisas pa un par di dia, anto ora tur kos ta mas rustig bèk, e ora ei bo ta bai kana ku nan. Meskos ku parti atardi, awor ku ta mirando skur mas lié, dus nos ta bisa desde sinku or, sinku or i mei lo ta un bon ora pa bo bai kana ku e maskota. Si ya bira hopi laat òf bo ta wak ku pasobra anochi ku ora ku ta e momentunan ku tin mas tantu klapchi, e ora ei mihó no bai kana ku nan. Mihó bisa, oke, nos ta bai Skip un rato, dus meskos ku e muchanan tabata di vakansi, e rutina ta gewoon diferente na kas, which is okay, mi ke menen no ta bai ta un kos pa semper, pero e ora ei just make the right choice, just ta mas, komo ta bisa, verstandig erover, en bes di bai forsa algu anto bai haña bo ku problema. Na kas tòg ta e lugá hopi bia mas safe pa bo maskota, pasobra einan e ta den su mesun omgeving, e tin su mesun rutina tur kos. Anto si bo rutina cambia, purba di pa su rutina keda mas normal cu ta posibel. Dus eventueel bo ta gewoon dunele di come un tiki mas trempan of bo ta laga un tiki cuminda p'e cu no ta un cos ideal. Dus normalmente nos ta prefera pa bo pone e cuminda anto Worde comí di biaha. Exacto. Pero si bo sa van oké, mi ta bai ta henter dia na mi mama, mi no ta bai bin bek cas te mas laat. Oké, dan is het vandaag gewoon ietsjes anders. Pero Make esei sure ta tin awa. Sí. Exacto, awa y un caminda pa nan sconde. Dus cu y atrobe den e fin di añanan cu cu bo sa cu ta bai tin mas klapchi, bo conoce bo bisiñanan, bo conoce bo bario, dus bo sa con e ta bai ta. Dus purba di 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 plan ahead, ya, plan ahead. Ku ta e mihó kos en bes bo haña bo mes den sorpresa van oh nos tin ku sali fi kas oh ato ki nos ta bai hasi ke kachornan ai no laga nan numa anto ya ku tur e konsekuensianan. Yes. Ok. Um, mi ta kere ku sowieso ta hopi informashon. Is there anything else ku por ta nos no a touch riba djele anto tòg bo ta haña ta importante pa hende tene kuenta Ya, mi ta kere djis repasá kòrda e kumindanan, kòrda e kumindanan mi sa ku boso tur stima boso maskotanan, boso ke ferwèn nan, which I applaud. Pero ta konsiente ku lo kiko bo ta ferwèn nan. Meskos ku mucha nos sa awor aki nos tur ke duna nan ferwèn nan, pero esei no ke ben ku nos ta bai duna nan mangel tur dia, pasobra nos sa ku e no ta bon pa nan. Dus ku nos maskota ta mesun kos. Tin awendia hopi treats ku bo por duna. duna ku ta asta saludabel den sentido pa nan mente tambe. Dus tricksnan ku nan por hunga, un bala ku kuminda den dje skondí, kosnan ku nan ta haña mesun leuk i ku no ta hasi nan daño. E por ta tambe e wesunan speshal ku bo por kumpra, ku nan por kou riba dje ku ta tene nan mes bezig. No weso ku nos a kushiná galiña ku ham kuné. No, no. Ègt wesonan speshal trahá pa kachó, dus ku bo ta kumpra na pet shop, pero awendia asta e supermerkadonan tin nan pa bende. Dus preferiblemente no duna nan kuminda di kas. Esei eigenlijk ta mi advies. Dus mi sa ku nos ke ferwè nan, pero ora e kumpra algu speshal pa nan, ku bo sa ku ta safe pa nan, anto no bai duna nan un kuminda di nos trahá. Esei ta uno. E otro kos ta plan ahead bo dianan di fiesta, vooral e fin di aña. Nos fe dia 5 di december nos ta bai kuminsá bende e pildernan pa klapchi. Atrobe esaki nos ta ègt konsehá pa e maskotanan ku ta ègt haña un panic attack, ku bo sa kaba di añanan anterior ku nan tin mester di djele. Nos semper tin un guia hopi bon ku un ful un tabèl kon pa dunele, ki ora dunele, e kantidat pa dunele, e ta bai a base di peso. Dus si bo no sa e peso di bo maskota, no warda te fin di aña pa e ora i bo bai figure esei out. Bo por bin awor aki kaba, bin pisele, esei ta cost free, no ta costless, no ta kobra, nos no ta kobra nada pa esei i mi ta sigur e otro veterinarionan tampoko. I informá bo mes. Dus bo sa hopi bia kaba kon bo maskota ta reakshoná. Si bo no sa, e ora i prepará bo mes ku informashon kiko pa hasi den sierto Kasonan i zorg pa bo tin tur kos na kas. Atrobe tin kumindanan asta ku nos por duna awor aki ku por hasi bo maskota mas mellow, mas relaxed. Pero bo tin ku kuminsá duna e fecha awor aki. Dus bo no por bai warda te te fin òf te fin di aña pa e ora kuminsá pasobra no ta bai traha mas. I ya, prepará bo mes, prepará bo mes kiko ta bai ta nos schedule, nos ta bai ta na kas, nos ta bai tin hopi bòmbòchi na kas, nos ta bai tin fiesta òf nos ta bai juist for e kas. Kiko ta bai pasa ku e maskotanan? Mi konosé asta hende ku ta bai hiba nan maskotanan daycare òf hotel. Pasobra nan ta bisa, nos ta bai tin asina hopi desòrdu rònt di kas, nos mes ta gusta tira pagara, por ehèmpel, i nos sa ku nos maskotanan no ta gusta esei i nan ta gewoon hiba nan maskotanan un daycare òf un hotel asta. Dus tur eseinan ta opshonnan, no? Dus atrobe plan ahead, buska informashon. Si bo tin cualkier duda, libremente Animal Care Clinic su portanan ta habrí, pero tambe mi sa sigur cu mi coleganan di otro veterinarionan tambe te einanan pa cualkier pregunta cu tur hende por tin. Anto ya, informacion is the key, right? Knowledge is power. Yes, ma'am. If somebody ta den un situacion di un emergency, tin numbernan cu nan por yama of unda nan por haña informacion aki Den un situacion cu nos ta den pleno dianan di fiesta and something happen. Sí, di mes e tur e klínikanan ta bai tin nan orarionan diferente, dus tene kuenta ku esaki, ku meskos ku kualkier kompania nos ta será durante di ègt e dianan di fiesta. Di mes nos tin un veterinario na warda. En prinsipio tur práktika, dus tur praktijk na Aruba, tur klínika tin nan mes un veterinario na warda. Desafortunadamente nos no ta traha huntu ainda di e forma ei. Mi ta tin ègt speransa pa e aña binidero ku nos ta bai hasi esei sí. Dus en prinsipio riba tur website di tur veterinario, nan Facebook page, hopi di nan tin asta WhatsApp. Bo por haña informashon over di e number di emergensia. E polisnan tambe, brandweer, shen tin e number aki. Pero en prinsipio tur veterinario ta hasi nan mesun warda. Dus si bo ta kustumbrá di bai un sierto veterinario, Check ku nan eigenlijk e check ku ora. nan e ora ei. Anto esei ta konta pa nos tambe. I ya, e orario di klínika normal ta diferente, meskos ku kualkier kompania. Dus tene kuenta ku esaki tambe, ku si bo ke tòg hasi algu, ya, prevení di e último siman di aña. Esei semper ta hopi drùk, hopi hectic. Bo por hasi hopi kosnan ya komienso di desèmber kaba, no? Nos no mester warda te fin di luna pa kumpra sierto pildernan òf prepará. Dus atrobe preparashon ta importante, pero ya, tur veterinario tin nan emergensia ku bo por haña online. Thank you so much, Natalie. Semper ta super informative. Anto leuk pa conversa cu bo. Yes, so, danki pa likewise. duna nos informacion. Yes, graag gedaan. Anto semper mi ta siña algo nobo. So, esey mi ta haña leuk sowieso. Pero yes, mi ta kere cu nos a bespreek hopi puntonan importante. Sí, espero no ta corda tur cos. Sí, anto si no, bo ta just rewind by back. Ja, berdad, berdad. Y online tambe, dus atrobe Sí, online tin claro. hopi informacion y semper por yama nos, por pasa cerca nos. nos. Y nos tambe ta purba manera bo a menciona riba nos Facebook, nos ta bay pone ya comienzo di december nos ta bay cuminsa pone diferente items nan cu ta concerni tur locual nos a papia awe. Dus bo por bay back eynanan tambe pa haya mas informacion. Correcto. Anto nos lo make sure cu nos ta share esakinan tambe. Ok, great. Nos ta gusta haci esaki. Ya hende sa unda nan por bai pa mas informacion and everything. Mi kier a bisa boso danki pa tunen fule aña aki na Sincerely Carolina. Otro siman ta e weekend di Pasco and then it's New Year's, so nos ta take un short break. Anto, stay tuned on social media. Anto iri nos lo announce nos first episode di otro aña. Nos no tin un planning ainda, so si bo tin thoughts and ideas ku kiko nos mester kuminsá aña kunele, please let me know. Kiko ta fuerte den boso mente ku boso ta sinti we need to talk about this? Anto who I should talk about that with? Please laga mi sa. Mi kier a bisa of course un danki na mi awesome sponsorsnan ku a hasi tur esaki posibel. Danki na Toto, Febreze y La Roche. I appreciate you. Happy holidays to all of you. Mi ta spera ku ta leuk ku boso petsnan ta having a good time. Send us pictures. We love to see those. Anto, again, si bo no sa unda pa haña mi riba social media, e ta at sincerely.carolina riba Instagram. Of si bo kier e more informational page unda ku nos ta share tips, informashon di lokual ku nos ta papia durante episode, e ta at Zenith Talks riba Instagram i Zenith Advisory and Consulting Services, more serious, on Facebook. Desinan bo ta haña written information di lokual ku nos ta papia tambe. What else should I say? I think that is it. Ah, of course, si bo a tune in un tiki laat, anto bo a catch only the end of this episode, no worry, bo por haya nos back riba Facebook y YouTube di Cool FM, pero tambe riba YouTube di Sincerely Carolina y bo favorite podcasting platform, sea si e ta Apple Podcast, Spotify, whatever, you can find it. Thank you so much. Thank you once again, Natalie. And Happy Christmas, Kwanzaa, Hanukkah, New Year, everything. Yes. Sí, danki pa ricibi mi awe y mi ta spera cu mi por a duna informacion valido na tur bo oyentenan. Mi kier a bisa danki tambe na tur hende cu a, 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 apoya nos e aña aki. Ta un bunita aña y yeah, let's hope the best wishes for the new year. Dus, Yay! All right. Take care, be nice, be safe. Bye.